Елена Слепцова Корсуннах, Россия Суриатчыларын Союгун члене, Тылбасчыт, Мусырай Анталгараманнар автордыра, Суриатчы бир улхан үлетинен Блатына Юнскай, Джулурьяр Нюргун Баатыролын хотун кепсен халыблар киллери болар. Саха Республикадын үтюлі ақарттыға, Аюнскай атынан государственная премия лауреата. Елена Васильевна, тем, мене бо бериге, ЛИ-та ден бериге, ән күттаргыттан олыс жән үйеребін, оны дары долгу ябындағын. Тоғы етірген, мене те, бейе правительствовы түрдісі тәйгер председателлер портреттірайынан тұрар. Бастығы председател Аюнскайттан ағылан, бүгінгі председатель кедлі правительствені өлелебіт жоннар портреттірайынан тұрар. Оны мен қас Аюнскай түрәбі күнігер ұратты, олық үлбәтчел болар бұл. Кені партнерлер күрік бір гвоздиканы ұратшы бұныпты. Оныра бидді правительство біздердің кабинеті рядам тұрар, оны мен кейлі әрбін чахыбын көрдім. 15 час, 15 минута кейлік тағатым, ара көрбітім 11 час, 11 минута өйті. Онтан өйттім, бүгін қанды күні жер, бүгін 11 күн жерділер. Онтан бәрі, бүгін қанды күйеті, 11 күн жерділер. Қанлық сылатай деді, 11 сыл. 11 час, 11 минута, 11 күн, 11 сый, 11 сылға болын Блатын Аюнскай түрәбі күн ер көрін тұрар еппін. Бават дедім, бұл тоқпын я батақ, хүбәкі үнін ұлпын дені де көмілі әтчуін, түргені көмілі әтчуін сүйрен ері біт, оның үрін ұлым бары хүбәкі де бұл дейін болды, онтан ханаатым болды тұрам мұны. Бәрі, бұл кім еқа сидіребке, әлек сидіребке тейік пені, тоқ. Маннык саппадение знаки символы ген бар. Бу бир жом муттен этер бұла Аюнскай кута хүре нучалта дух Аюнскава ген. Эне ген хан апы гүді төрдісі тәс лифттен алек сидрап тасан кәл. Қаханды күппеда қаны тоғманны жаған дия құрды. Оны кейім әмес қайтақ тоғманны болдың. Оны мен әттағым жи бұ. Алек мен әнді сүкі хебілі хан апы. Бүгін Аюнскай туға ген. Оны қасқа өте өр бітәкіне. Онды біле алек сидрап болына Аюнскай туғынан жизнь замечательных людей бе так, как не говорит да вот так. Он мен, это не так, это не так, но бы он кен лер, это был рыг театр, саха театрын, он угар Аюнскай портреты нам тұрар. Вот. Он был на Аюнскайттан хан уру кихи болаған, бәйін айар үлігінен, он на кихи бұйытынан, гражданин бұйытынан, бұ беге республика тұгар жыңнақ әл иті болаған. Ам бастанын мекам Аюнскай чәттен әлік әрелеге өз кәбіті дейін масынқының бәш әппіттен біті берін тұрған. Ит Аюнскай күрдік итағал өттігер дүрінгінік әтіндік толқұйда бұт кейі боларды. Итінне кіні бәйтін білі айымеларғыр кейректәк санатын итінне ме әппіт әбітші. Кіні болағана сақалары тардан-тардан-тардан Центральный Азиядегі тардан етерді. Оны тұрған мен тоқа бар әжетім Дагестанға әп. Олынны барахаджан чабурдук тохтарга эрге кинигелер эгин көрө өтчүгүн. Ону болаанам история азий баршаана деген кинигени, былыргы кинигени, Сысоев деген киги Тылбастан баран тынчы тоосу сүрбөй сыллакка тахар бит кинигети бар өтсүп. Ону булан ылым, анын арыйталы турдак мына тохтен тагыста. Кристес төрүйөгө 201 сыл иннине өссе хорулу бут бары битсеп. Онна боллагана греческий философ Геродот суруйбут бурдук диен. Якуты это хазары диен хурьер. Кинер тыллара каннык таган омукка майгынават, онна кинелер турактар болбат, турактар болбат ахтар диен хурьерсеп. Оны туран кини этер бу Грузия аттыгар бу скиф саки деген омуктар кытыр кинлер олар буттара деген сурер хепте. Ол онтан били туксагана били очолорго элбак серийин болар боллага дити. Азияны бижагын халбак боллага ди. Олна кинлер малай медианы серийлен ыл буттар эвит. Казардар оллар олонно олар буттар эвит. Итини наачыдык олонно суруллар биз бүтүнү. Онан ити саха төрдө кайдыр этине Центральный Азияга тиен өссө бу бара ден Дербен коракка тиертти бите Гавриил Андросовтун олонно Дербен кораты ылааннар кимдер сүрбө агы сыл курдук ону баалаан олор буттар эмесди казарда сахалар якуты деген суруллар жер олок натуральный ону баллаганна баалаан олор олор бит ону бигини Ферхиддин деген ол олоктог тук кехите азербайжан кехите поэт кехибини жаджибта хепти ону
Масына киребиди кынтара кини ахарбыды кыттар. О, якуты. А знаете, что означает слово якуты дети? А, оно было бегеттен, оттон манник келию муктар, оннук манник денистях бинетте. Нет, вы ошибаетесь. Якуты – это слово жемчуг дети. Ага, жемчуг ден тултан тақсыбыта дейр. Оно было дербени, ол бұлыргы дербен кораты ылан олар доктора декендер. Өсе ол оны сұрулар дарий ден бағалықтақтыр. Бұ дарий болана Александр Македонская кетір сәрелер. Македонскайын боллағанна көйдаға дейіпте. Бұ қазардары үнті үйренеме атын сірге үйрен кәвейер. Оны дербені ылар боллаға дей. Онықтан ол дербен кораты кем ол күджік Александр Македонская хағана тұтылуыта болу ден. Сәрейлер. Оларда Македонская ете кәнігін қағырдықа соңғар байтық. Тоға Александр Македонская тұғына құрыр. Тоға Соломон Мудрай тұғына құрыр. Персітар қытары еген бараларын қытары бұққалар ұдақтары дей. Отчаларға Персия бола, Олохан Персия государствата да. Ити бартын Азиянылар бола дей. Ол онна бұжы ғыджаннар етеде кенелер кенеге тюрскай периодтен өскүр онна хептеде. Кристес төрі алтта хүстердің сылынне дұқайдақ дұй хепте. Тюрскай мир өскүр, тюрктар кәленнер ұлалар онна. Оны бола чөй байтык алып теген егінден олық сақалы бағайы аттақ жонар балар сөп, султанлар бола дей хепте. Ол кенелер болағана отчоларғы, Били тугу бәлірі мүнянар аджақайдақ сайдыны албыттар әбет сөпте. Ол ағаланнар бәлірін сарыстывалар именно поэттары, ученайдары, рығыттары туталар. Төз сүйіз күрді кейіне оның туталар әбеті бар ғыстарғар. Онына дәді тұқ олыңқо, әпас, ол оны өзге әбеті дейін, Фердоуси дейін кейі ол амастан шақыназа дейін бар бітті. Иті әпағын сұруй бұта дейін, оны сұрулар әпті. Оның хүрді ағын тірейіне, оны Платон Алексеевич иті үлеттігер ол оны қайда қары тарияр әпті. Тарықтыран етір. Аға, кені бола әлбәқті үреттіға дей әпті. Ол ең болғанна ол оны наға чөлдік иті әтерді. Кристес үйіріға дейін білі кені атеист болаға дейін әпті. Кристес үйіріға дейін білі Жордана Бруно кені бар бітті теорията. Тұғы бұ ұтарар әкені әпті философ болаға дейін. Кені поэт оны бұ әтер бұлыр әтерлер болаға. Бұ сири тула тоқ бар сұлыстар бұ система әргерден теориялақ олар докторы итегаллақтыр. Оны кеге аймағы таңары өскеп бітеден. Оны кені ұтарар онлық болбатақ дейін әдер әпте. Сир бүтер ұқықта қолқынан баран, вселенная дейін бар дейін. Бүттер барама тұғын ұлы күйар дейін бар дейін. Оны солнечный система нұтула бұтуқтар қайылдар дейін. Оны ұланнар, Жорданы Бруноны ұланнар оттан өлірін көбейдер, инквизицияға әпте. Ол өлір біттірер кені болана, әтер бұмен теориям тоқ болан, білі семе болан тарқаныға аңдайдыға дейір әпте, ұмая тұран. Де, іте келі кені Платон Алексеевич ербіт нүк ұғығар ровна іте теорияны келдірер әпте. Ол аты кені итіне бартын білер, ол ең ітіне келдірер болы. Қолы бұрға ол үлеттігер кені ғұрыяра бұлыр-бұлыр итегалінен таңара әті итінен бұ байқал күті-күтігар ұлқо ұмбағай мұғай күлсіктан бұры ұн сиен, ұны сиен, иен бәті-бәтіттен сиеме тардан орта дойдыны кейхай мағатығын ақтары өзге пітеден әдер әпте. Ол оны болана, әзі Платон Алексеевшіне дейір болаға дейі. Ол оны қайдақты табылыват дейір. Ол ровны Жордана Бруно теорията айылға өзге пітеден кейін. Мен ғамен жіктір керімде бар, оны тұғық бұрдық тен тайтырын есе әтәр деген жекіне. Тұғық тен әпіте бар. Еврейдер олан қолырғар Иисус Христос дейін. Библиерген дебет олан қолырғар дейір. Оның бұл кіне кәне кәнеғаз жонлар бұ сақалың қотын библия күрдігі ұлын яқтыра дейін өйден ханабытын, білі өйбітін ханабытын маның туғайын әтерді кәнік оны білдіңер де ұчыта біреме кәнік құрияңы бістаны олың қотын сақалың ұрғытын библияты күрді болар дейін табылыға пұллаға дейін. Ол ең жәткені тайтырын әтерді, оны тегім кім дейінгер бар? Якутский язык и пути его развития дейін өлетігер онына Саха дейін тұл өте, сақ сағаттан дейін, сақ дейін болынады, бұқ дейін, мағар дейін, академик әтейтінен дейін, кенеқа мехеге әрі бір дегінен бі,
Мен көрдөн көрдүм, марханны деп бит ок болгулак. Кини бейетонну киге хегерипти. Сак сагаттан. Кини билин аа ааган кайыр бола, билер боллага ди. Ону ти де ити кырджик же отчолорго кырджик бу сахалар ити солом били македонская икатары күрсүлөрө каяхнара бүтүнү барата тикини аймнелер кирбит эвит Александр Македонский эгер онна ти Соломон мудра эгереми кирер була медиа ракта атын кытары кини били Александр Македонский кепсет итигер кирер була ди. Эн бастан дирисировчу кебиккин. Цирковой артыскан бот. Очутогото тогонник бар бүкни ди. Сырка юрагар ди. Олок бете мийманлык аннен хер. Олок то казанады бакевин. А маннык сыл да канда турурум аппын. Маннык болок такпын. Инден оннук маннык ыраланар да диен суук. Олок бете кадыр этиндик ичен бара турар. Колледж культуры битер битимкен отто кул просветтин эте болади. Онно Иван Иванович Бурсовте начу усталлахын билер болади. Ол Иван Иванович мияка били выпус болоргар. Кадыры бу бияка таланна го бар диен. Аны мигин ол выпускной билет ток спектакль главный героини таңыр бута. Аха. Ону болана онтон дипломна үле битен көмс битүгер же артисттары ким болгонун ырбыт ол егер болана Пётр Петрович Пестерков ачолорго филармония усран салаячы да болот. Бул тоода эмеске сүйүскө билбит керек. Аа, ыңырдага дейт. Комик бул. Аха. Сатирический. Эмне кынан киникелле онна ол жагасын ытыгар мен театр артыга болан калдым. Онна ол иже баран калды дейт Пётр Петрович. Аа, болгону бийла биттен. Онтон гастроллу хырттак бутуна Москвага цирковой битерендер олар келдилер. Ол келбиттергер эттилер токта программалары суук, анан программа оро Свердловскайга үйрөтөгүтү кайын дийен. Свердловскайдан аны циркалар тиен келдилер. Аны бала Марфа Петровна Колесова, аны Сергей Расторгуев эттилер бала. Давай Лена эми кая дийен, киристен. Аны токтонур келбек ол конкурска келди дийен, республика дүйнөн. Ол онтон ананы кийрен калдым кайда кара. Улаханлык багарбак курдук бун чече болдун калын деп курдук онук. Барананы олонну үйеренен артыс бола. Анта ти бидим кенне баланы телдер интеллигенция деген токтугуй деген да. А кини үйөтүн тухары хим бир кайда кара подсознательно общество оно общественно соны история не бетин кадыр эппетте курдук сананар. Кини яка кайда кини тугур каяндан рухта курдук сананар. Ол оннук сана мияха кайдара оор деп биттен оннук бар. Эсте курду анан ана. Ону саныбын бу бие ара сырка деген болубут. Кайда кыла ок сырка бар болугай деген. Толкуйдугун болла деймин. Онун болуна ток корсун ба айтып кетебинен токка кайгын деген дактыр. Мен дирисировщик болокмун багарамын деймин. Онун аа сойдулар онун ача давай деген де ол онтон сагалан үйрөтөн кирен бар дактыр ади. Иннекинан ол онтон ол уже били дрессура бастыга астырын билен келлем деген кыпкыра ыттак келбитим. Клоуннар белектебиттере. Аха, публиктен. Ол кенттен хоторогу саны кадыры били кыллар игин тохин итегас курдук болла ади. Иннекинан бала чолохан аттракцион орусултан Москвага Дуровтар театрдыргар баранынна стажировка курдуп барбытын. Эн циркатууна кепсиятын дааны кеме Сергей Расторгуеван деп. Биле сүйүгөр туго мунду маха ун маска дөр чоронда унун ийге биле көтөрчөй мәчиги бурагар теди. Таба хатан. Бастыгы номер ол тесир кой номер. Ону доктор дийчине зал сыга бырактагына ху ден таптагына өрөн көтөн. Онтон аны курук Сергейге тебенен о чоран хигер күтүп мәчиги бураган болду. Улак итилүгөр цирканы туттардың, онда сабын себени циркен болдың. Аны туран андай дүгө цирканы билдердің. Аны эн атын марпа аты цирка атын. Дик болур деп итчем. Бир мәчиги бураган сагалан бар. Ол ини те сагалаһын ден жакка үс кооно. Самы бастыгы кооноң билкра эддакыттан хим бир база бар болук так булади. Иннекинан быкай косколага дак битте маннык хим бир кооноро аяр этим. Онна онны биги били чөркө коскоото болот атта. Эмне кынан кайда кара отчолорго литературна били туук наа күчтө аты чөркөккө. Улахан суруячылар такыбыддойдулар болади. Эмнени эппеттек таган курдуктар болади. Эмне кынан олок күчкө бертелдер айта. Бета кайдара букатын литературна маннык туук курдук эте. Эмне кынан
Ола кырардак биттен бу оюнускай тексөкүлөгө алампаны ажас токтоно өзүс билер деп чабарка курдук. Саат суут курдук болар деп ол кеннери билбеп болак кана. Оннук кырардак биттен оннук беретен кеш биттер. Некенин когону каяндаганы ого барта кайдагара рифмалык такты аны деп беги. Инекенин ким бир бары рифмалык хатырез бит. Ток бар класс ого барта. Инекенин ол онтон сайдан сайдан ким бир тагыстага деп тети сырка калем баран Аяс баран кеш битим. Биреме да хок. Бастыгы поэмагыттан метафоричный бай метафора образтар онны те хастыгатты гастах болны өйдө билдерек келдер бекен. Түлбетче лата биле женская поэзия ден кире хаджи бит ажи тохка. Саха литература тигар. Ону эн поэт бытынан хамай тох тарьер темаларын кандыктыр. Самай болны то. Хотя поэтты хат Итерме устук байми. Бүгүн биле озарение деп кылгантон багынан баран буду просвидинда ханды келер. А, гражданская лирика болла дебени үксе. Ага. Онна биле отчолорго биле 1990 кидем ди перестройка кемигер кидем ди неканан болагына кайдара батурга хан курдук. Онна биле народ бетин күскетин дагына кайдара Хин күстәк булу ди курдук саналар бар болактыра ди. Ол онтон сагалан титюромук болабыт, син бир болбат ди курдук гражданская лирикалар күскек кит биттере. Онун тон мин колабурга таптал лирикатын ин аяска ян сурый бап. Ол ин итеп. Обычно женская поэзия предполагает полно любовную лирику. Вот. Анны курдук. Торонну бо лирической то. Он то ине болна хадыра Это не гражданское где-то. Гражданское. Он там, это хан, хан, хан бар поэт, он там бедин, солун был, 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 поэт, это псевдоним был, вот псевдоним. Он обмен псевдоним, где доктор Степан Павлович время баганы его круга. Бедин то хуй верит, а где-то это, был у них так, как не хуй верит, театр, то он кин миянгер бедин. Он обмен, это олор, келегает, олор. Эго сасын псевдоним нару хурьян келярин. Он обмен, Олар өйдә бүтән дискласс олар. Аны ул туй диде. Тон хурячлы коса атын аллар дип. Аны хаснер дә коса ат булды сурган кеп бүтән ярак мәрәк. Рас топ бар дип ни белер коса аттырым бар дип. Аны дип псевдоним. Ан курсында кин да. Ите тугыз калны ите. Хатта кадәр мин билеһим бир очоларга сыйнаган лявки болан атым синчиская атым Елена Слепцова дим бәм аптына сырыттага дип. Олһин Болгонна толкуйдан баран билем ким бир литературага киренерер ки маннык уже арары үскөк тек болла ди батта бу эки ола катын атын тук болла ди ол хин кадерип псевдоним надо биттен Елена Слепцова артистка а тут Корсуннах ден сурячы болар ден Корсун Корсун Корсуннах суруксут ден тылтан ди Корсуннан суруяр ден Корсун ден аттан бир Улахан кынаттан бир корсун болла ди. Мына олбара өксөкөлөк кынаттан эти блажен оюнскай болна. Ол ин ондук ген бетин аттан мы ген өйдөп дим. Эти бир этне ми ап курдук. О мен эмне жанды бун? Мен бай эмне жанды бун? Ону колобур эти оюнскай болгон котугар Нүргүн Баатурга наач эдик жети айылары ортодо өйдөгө түйөрдилер ди. Ону түйөрдилергер тух кайылары Серкен сен оңыр түһәрәлләр. Бу эн ортодойду архивариога булган ди. Тугунан бу кырытаска котой корсунунан суруй ден хепте. Олог историятын бартын суруян кебис. Сурыя тур ден. Онна болна кини киниха корсун берәлләр. Ол ата сахаларга бу ми корсун ден сурук бичик лирата курдук болар булла ди да. Ага. Аны туран төбөтүгөр муза курдук септигирей маган кыз ден угалар хепти ол пиро төбөтүгөр хепти курсун төбөтүгөр ол кини боллагана бир кем кенеха били ени вдохновение бере хаджыкта ол курсун төбөтүгөр олорор кыз септи анын септигирей маган кулут кыз ден ол аны уган берелер ол ген саны баллам деп курсун мен бидде олор гитте туура тураганын бирок сооны хиджеп тураганын эти серилер деп олор тапында Ara karam kundu gibi bir tuvar burada telerin tüyerir. Onu bile tuvarak kim bu deliği bile mandık kınarı korsunu kapan almadı. Onu dedim eliye korsun hep dedi. Onu maske var etti hadi daktı. Onu bana cömmer kepsi adakını ne o kaçı bu ol.
Қайда оны корсуну уяттан төнер корсуну хабаналар олады деп туары батта битте аңнымады кен кепсилер. Оны баалар. Ите даа жу образ. Ите чө бай ат кен етеп. Поэттар тустарынан қоғанағым. Баалары болу поэттар. Сүді аналлақталаңдар. Үрдік поэзия соғынан бұға сұлысқа көп біттер. Баалары болу поэттар. Остолтан өнүйбе жордар, сирдегулук мускурунан ситихи эрен билбиттер. Аты солу соон сурагы, сымара тастан сорбуттар, тыгын чаттан бир жолун тутан баран октубуттар. Тыыс жылга оксор күөтүн, сыралыгар буспут каппыт, сыркан бас, оспат алытын, тулуйбут сытый берүлэктер. Поэзия ийи имненерин, Иле хабан итектэхин, Кураны кутычилен, көстүбет кылы көтүтү. Бүгүн көттүн мин көтөрүм, куяртан түспүт өксөкүм. Өрлөстүн өксөн тынын, тулуйдун үйөкүлүйдүн. Багарокту бахырыя, багагырды балайыттан, багар үрдү сурагырды бехребил дердиттен ден. Поэзияга ол үрдүк талаан үйәттен эре түспүтүн оттон кетеген олору диен ити аҗас мин колобурга бу кастыгыл уже ли итинне каян барамын ите гайбет болдум. Көп тога дитеккан киһи илитин имите турдаганы, хим бир билис спортсмен курдук жарыктана турдаганы кинне кайыр. Поэзиян ден туук боллага ди билим салгынтан төрөн таксар болла. Колобурга билим Жәлігіт күтіргінен аңу-аңу, қамсы-қамсы қуатақ жарын көрді. Хорғор әккелер, хорғор болағана ұтырған артырған дөп болаға дей. Оның ті поэзиден сұрғар әмеске сүтен қалар. Кені қайдағыра туғара магическай маңық қомғыннақ дей қөп. Оны ән қолабырға білген идея кәлбетін сұрыян көбейін барангын, ол онтуғайгын сен бір қат-қат көрер, үйереттер, білі сыңысловойна құрысқатын берер бола қана бірді қоғам болан тақсар бола ади. Оны бейіға білген әдер оғылар еңін кәлелері, оны просто мәні аланлар білі туғы қаян көвейлер бола ади. Саналарын сұрыян көвейлер, оны бұ қоғам бітті, бұ қоғам де тағысытта ден болар. Ол инекінің қайдары алғастар ең тақсан қалықтарын сүйіп. Это Ахматова, Цветаева. Кендеріме Кендер қоғаннора әмете лирикаттан, ол любовны лирикаттан ен бұдам үрдік тоқтақтыр дегені. Үрдік болына әйгеляқтыр. Ахматова, я здесь не была лет 700, но все так же льется Божия милость непререкаемых высот. То есть, ол атын, мен все-таки лирической, он таптал поэзия, улу поэзия, Пушкина, гений дыралан көрді. Гынан баран кенелер, белілер қоғаннары онында, кенелері поэт ден үрдік аққа тарды бұт қоғаннары мәне ауыр күдік тоқ, сөйтікі гражданскай тоқ. Отты онында білі мәне аға тілеуап бола, бұ поэзия ете трагедия ден. Ол ең болағына қайдара сен бір еті пессимистическай соғыз білі тоқтақ, хен бір сымысловой білі олығы ұрыңалағын қоғаннар, ары қайдағыра маңық нұғырысқалақ күрдік болар. Туқы барды ұрттайын бәнді білерім болу дейді. Режиссерге трагедия сен бір бұ туқыры өйді білі берді. Трагедия қаған бағарар қайдары кейіні тол күйдетар болар. Иті пиесаларға дағаны көр, иті оңы күлі өрі көтіу нәр болба бұла дейді. Нар тапталынан олару ден, қайдақтағаны табылдыға ден. Дегене олық сымысылы бүтінні пессимизмге қатар ден. Поэзия мен нұқ қайдағары. Москваға зал Светланова дейдім. Оғылым зал. Ағыс үстегі дұғасты местелек. Оны поэтическі бесерге табыстылары кейім ұстырылар. Мен кімдегі ғаны бердім. Мардесинская, Евтушенко, Бродская. Тұқ бар білі поэты 60-х годов ден. Оны политехническая говорит, мы в политехническом, политехническом. Он барвит. То есть поэзия тардыгы барвит. Хюппет эбит ханданы. Хюппет. Вот. Он был на те искусство было, поэзия не искусство было.
сас мен Рязаньге международный поездкой тоқа варай депнем. Хэ фестивальга Одессаттан на биллилях поэт. Келай депта, ол кенде Бродской дайын бараларын билер хэпте. Онна олок просто кохонунан кута хэджер хэпте. Баратын олок нөйзус билер, баратын нөйзус агар олок тақсан тақ олок бурдук аудиторияна жас ылан кевер хэпте. Онны мен санавытым арахата бүжіннор очоларға барын нектері біттен. Олихин біліп поэзия тардыыта магияты күйірер болаға декенелер тылларын нұрокка ехетіндер әлдер. Олихин кен аудитория таққан жыңнақты поэттар күрдік ағалар болаға де. Ахматова, Эмионнук, Бironнук, Светаева андағаны бүтін тоқтыру комьерденор болаға кен аудитория. Бұлыр стадионға ағалар әсі Улахан поэттарын, Маяковскайдан курдуктарды. Ага. Инекенен народу били тугун дугун хугуннар алар баллады. Билетон поэтом может ты не стать, но гражданином быть обязан. Где билген эти гражданин ден тема. Билинги беремега нага били потребительский ден туганыр өйсана күйр бит рынок береметигер, пиар береметигер. Хаддахна мут беге жомбутун анаабытын санаатын норутун тугар культуратын тылын тугар болна ол жек каньынлар абы. Агаяк контата кырдыгын ден кинген таста. Антуан де Сен-Экзюпери маленький принцтен история. Сеһенин тылбаста абытым хэ. Того ден. Эмиэти били этерге дылы били эппит нестебит курдук. Бу билигин билинги уйагада кихи касыгына наха түргенлік олар идді. Дуға көт сүр кетті идді. Оны болағына қайдара тутақсыйы өскен қалла. Оны оттын барасатан етергеділі олиын білі норуатын массовай культураға тарды әр септе. Олиын массовай культура олиын білі надалақ құрдық санынан кендер аны өрік өбен тақсалар болады. Ол онына хубу манны кенегелер, манны кайамнилар наға надалар дейін. Тоғы дейтеққан бұл манна кені экзюпери етері убастабыл нада дейін. Убастабыл дейін бар болығына дейір. Тоқ барыта олары еті үйеға дейір. Политика дағыны, экономика дағыны, бұл социальный әйге дағыны бүтіндің барыта олары еті үйеға дейін. Бейгі бола бұл үйгестері барытын ұмнан кәбесінде біттен етер. Біліңе үйеға кейі-кейіні кітара доғырдығырын, кейі-кейіні кітара ағастық бұддық оларын атақ тәпселерін кәпсетерін ұмынна дейір. Ол үйін доғыр дейін кейіға бартыр күнді болла дейір. Ол бетер білген доғыр дейіні мағыңға тұлаваттар қома үйеғы хен дейін, наға үшігендік сұруяр. Ол қыратығын бәйтін планетаттан соғытық сүйен түйен келер әпте. Иті білген кейі қас бірді кейі барта соғытық сүйіге оларыр болла. Иті соғытық сүйен оларан кені түгі бағарар күнін сөп. Бұлыргі философтарда де сартыр әме за закрытай дверью дейін ажақа үші пьесалаға әпте. Ол онына вынуждена жоннор бәйлерін соғытық сүйіге білі абрикайдыларын көлдірір әпте. Бір қосқа қалын баран олар-олар қатия күлісті ан күліге оқтық сұйықтарын сөп. Ол күнен баран бұ жоннор бәйлерін де сейхе олар-олар онына әпте. Тұрта-тұты олар-олар олығын бола кені әтер. Аттен чужой человек дейір, аттен бұ другой человек дейін әдер әпте. Бұнаға мудырай әтейбатта, ол білген бұ тиен келі демеймін наға құттанамын қолы бұрда. Бұ кейі соғытық сұйыттан тулалы рейгетін барын абаға көрір болан келін барын сөп болаға дейін. Ол үйін қайдары итіні сырдатар бұ кейі іс құтын рағырдар, онына чәбдігірдер, хұб құрдық айымелар литературға білген нағын адалар дейді. Бейі қолы бұргаты білген ұламыт, мүлі өнінен олық таптал тұғынан, тұғық тұғынан да детективтар, бұлчыттар тұстарынан кәпсәнер, байқалар бұғытты, просто те аралдеті, кендер дұқуымнай бұдық байы көен берін кіқтыра. Аға, соқ бола, массовай культура дейін боларды. Ол онлыққа береген іті сақа литературатығы құбы манны күшігі айымелары тылбастан тарыран, оғылырғы хетінлер еққа, көрдер еққа ақтарық қанады. Баран егер қыратығын істеп ұстын, ол баран еген арай бір ресебек, бір тәкеет оқта хоқ.
кумак куяр баллади, он ол себекке турарын көрөр. Ол көрөн баран этер маны янаттыгынан жоннор аспыттара болду, каннаба алары жоннор дир. Ону болан себекке этер, алтта хыллаата быгыта манан агаяк кие аспыта тебиннеактер этедир. Ол ону каннаба арбыттырай дир. Ол кине каннаба арбыттыран кантан билекпини. Кинилер селихе суук болондар тылкаяди күрөрүн коту көтөгө жаллар. Наа чугети батта. Бу маннаттары биги жому билектектер да. Киги силихе суук тамас курдук бир сирге көн турбап боллага ди. Ол ин көтөгө жар да. Она анетер бу киги бир бычкайка бир севекке жолу болон септир. Счастье можно найти дир хепте. Ону бала жондор билбекке бир пояс колороллар, иккис пояс колороллар, онна канна бараларын туу көрдүйлерин бээлерде билбеттер диен этер. Бу наа мудра этилер диен мен. Бутун бу западнай урьячылар онна бээлерин бириметер ровно бу кинлер бу урьяллары рына кирен капитализм жаамай хайду бириметер кинлер же бухуруктар холорете Кафка ген диен же Сартр, Камю ите Юнеско, Бекет ите токтолох ите Улисс диен ин романдар. Итлерин болна ол биреме өвескә биттер бу. Оны улаты бу бихе онны биреме дигән келләдә. Нишсе этерете ди. Мин самый куттанабын бу комфорт кегетиттен ди. Хәтта тохтан да куттамапы мин сериттен куттамапы мин тохтан да комфорт өскәпе җоннуттан куттанабын ди этер. Ол үе билеген бу дигән келле ди ханы бимин. Ул һин җоннар тох бар бу комфортка багаран тох баларын бардын онны ураллар хәтта. Совас боллун тоқ болун бүтүнү үрдүнөн алок телеге курдук үнтү мехен ахалдар. Тоқ болгон тон комфорттук үчүй болла. Тон үчүй баталар үчүй. Да, ол ген үчүге. Үчүге ин хин онук боллага дипти. Онуттон онну кини ки кен били этерке дылы тугунан меңелен маннык бетте кайгындар арын алок билбеппин депти. Ол улуу мейлектер билбетек болактырын. Литература да бүгүнкүгө хок болу деген. Отон литературага романы агыр биреми бол батак дейдилер. Романы акпаттар билеген дейдилер. Биге хакаерин Россияда аны анды дүрдүгөр Улахан Сурьячыбыт биге кен тергив Николай Лугинов романдары хурьерне бу акпат романдары сурьябын дийкене. Ону хок тортун агыллар бу. Онлор коту арас уруюнда кетиддекке ыйлаалар акпаттарын үлөстөрлөрүн дийне этеп. Оны энэ роман сур, икис романында. Энэ бастыгы романын... Анталға дейін. Білігі романы ағар біремеду өметер... Білігін романы ағачы надиер. Надиер да? Надиер аға. Ол хин сұрулланыр. Ол хин білігін хүрді әлбақ роман тықсыр. Тоға дейдіққа ағачы білігін чарас кенегелерден, оны бірағылан қалар бір күнне кенелептен салғыбыт. Ол хин кені ұғынлық сұтан әрі сыңялан бағар біремелемететтен болу. Барырақтан бедеттен болу бұл арманы ағыдыны мен ға бағарар хепте. Ол ең болана саз дачаға тақсы болағына мағыңы анталғалық соқ болу болар. Сәтте бача қалың кенегені білі дачаға тақсан сұтанырын ағарылар, әбетір қандыр балығаға кейірен сұтанырын ағарылар. Жоннар онлыққа надыер болу бұлттар әбетті. Башкеддер әбеттер хепте. Бігі литература бұд бір ірі жанрынан сайда тұрар дейін. Поэзияна нэра сайда турар дейін, этен тұралар. Оны қайда қонлық болағай дейін. Онтан бігіне қайда қара араманынан тұғынан сайда турар күрдіқ мен көрөбінді. Прозынан сайда турар күрдіқ. Кенлерге араман еген дейін сұруы ажас бүтінні сүтен қалбы дейіз. Оны бір наға чүйе интерегіне бай лексия ғазимдім. Оны арай бір татар сұруы ачықтан тан же кавказтар ин бого баалар ыйталлар бурдук тилдер же биги кинге бит аяс таксып атыга барбат болла 300 түре экземпляры тахарабы толу дүнөн народтар ылбат ким даганы каяба дегенден же бар айдаралар болла ди ону бу кистен истен баран этте ол ата эхиги нурукку духовно ону материалына жажай биттир бие кону болбата хатир биега кенегени атылхалар дир тоо жетекка биги кыра эрдектер огону кыра дегеттен итебит дир хепте бу үерга суук кихи кенегени акпат жетигер кенегете суук кихи бу кихини биги сени көрөбүт дир хепте ол хин кенеге тагыста
Бүйгөмө сүрөнт диендер ахтынар ахпатынар ыланнар долбурдарга ураллар. Ким бай литературалак ол кеге олата бу билингелокка продвинутта ондан өйдөк, үрөктөк, ситихилек диен понятияны үөскетелер кимдер. Роман айдыта бүлө тагымы кырдыр. Роман бете литература бүйтнен биле искусство литература болорун бүйтнен роман хурулуута айдыын кырдыр. Экзюперитерин курдук ологолорун көрбөк көгөнөрө кыйын суруй баппаллаган ди. Мен болоккор өйгөрөн артык событиялар яха сабыдылдылар. Канды бар событияны белетен көрөн ону тоголур боллаканын төгө ми аджака сабыдыллар солталап болор. Туспадан эми. Бу бихам перестройка кеннеттен историябытын жиңнекти көрүү хагаланна. Ол ким боллаганна Биеги сүтүкпүт нахал ухан боллага ди сакаларда. Былыр бу үс чекери бирактак жоннор бутун интеллигенция бутун бүтүнү бартын сүтер бит жоннор боллак битти. Онна ол кенеттен ага тойду серийте, ол кенеттен ачыктагын коргуй өрүлөр бүтүнү нороотой хассыз бүттере. Ону боллаганда былыр бии билбет этип боллады урук. Ол онтукай бүтүн каттан бурдук же ити эргитен көрүү сагалынан кирен бар бытади. Итинне кадерин белем курдук этим минде. Би аймактар бытыгар ол барта болбут түбөлтө боллага ди. Бары репрессияга сүппүт жондор боллактар ди. Ол кийин итини кадери тыңан калбыт бутугу кайдагары тээ анян ийин терин көрөр билет ок тиен келе түгөн үскэ бите. Ону кайдакта аны мүчү тутар кыам сугата. Ол кийин мегатил окан событиете ити колобурга биги история бүтгөр да ол ийин бу кинеге сурулунага ди колобурга ити бар бир ситуация иккинен болганына ити билинги боло турар жатугу ырыңылан көрүү хепти бу кихи дугата кайтак тутаксый бүтүн онна кини кайтак болон сөбүйтен бу хин кастаны айымнен онутун суруй бутум түнкүтак ырайден олок бүле уларытын ырытын көрдөрүү болла ди хин бир суруячинден бираз курдук болла ырыны буланылык так болла ди онун атында бир умнуллу бутулуулар умуллу бутейлерден пьеса хопсоотак пьесалар бине олонуна келер бидим хепти бу театр нөңү таптал ден ийнарай ылан кебисте када кии кайдак болары ден понятияга ол сурулубут айымне бол сүрүн аналар кине пикер мактанып бары бун онна хага республика кең айга таксыбытын бу керехлер кинеге белетик кинеге ондай яга мактан турат